Ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tëj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga. Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li ci ay lavaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngi leen jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di Kaga nantam saltigiro sali yala njanem ah waaw, ok. Sama numéro, maxey jokat nanga njala caɓu o xene rokiid na wagano xaƴta xiru rek o continuer ley fa leyof. Aca saltigi ke cooxtiro cer goor ke. A présenter u nu ando ye a teewa no ngel ne Ngangarlam, commune ne Ngayokhem. Ino fo o fogo Ngangarlam, maxey simna nuun na kon nuun fo a simangol nuun. Kene de mi yo, mi Rose Diouf, mina fak wa fañ na ngoro roga deɓ no qolof. E Rose Diouf e moytu xindi ko damel. Yaam kam may fañ to mi mat neno ga'a fa lees ka fele kam refo ndeɓ kam saltigi ke, mi refu caat den. Aca to a leya qoolu. Axa, kam xirwogu nuun rek, bugo cooɗa Baye Fall feke bata egali rek. I kam gar yaaga bo fa ndiik rek, tom xaña Badara Diouf a foox. Aca yala njaane ten ref nene de. O Ngangarlam de a niɓaana. A lay aan me fagun faak a layatinin ren. Nay leer Ngangarlam. Nay leer, nay leer Ngangarlam defal le dem nay leer o saliye. Rosa yala njaane de ngor ke mat. Maxey joka nuun a njal a caɓu. O tew waagu goor nderes farog. Baye Fall am egali i fa leyof. Yente fa a jara mbel jaranan ter jara reɗange fangol tig sax nene ñamano, nda bono ngadna fat nu leyanama jara ye andinum de, nda fat nu leyne Rose Ndiane male a gadwang mosimo gadu, nda kaga xam gadwin o nako xu ñamuna um damkatanga a salma rogo bo ciyam jam. Maaga passer anga koy, i ndokiidoyo kam saax le Langem, parce que kam fooge xaye oxu fudanid na kiin o xooy o dimle inwanga wara waago refe kalom koy kam o Ndofano aga moom ndeer a jafe sooruk oxu waagna dimle aam teen o dimle aam teen, dimle aam o kam kalom o Ndofane. O Ndofane kalom ka jeg, o Ndofane a jeg. Am tig te o ɓayes. Kene nu mbodwa ngodaan yo kata njikwo fo kata ɓeknoorta tout ke and mi oxu inoorna ten mbind den a saq paaxel bata garam kipin barke Baye Diouf o waxambaane o ta soxla yo soxla yero elew. Mais Badara, ku ga'oona xaye o tew ka naqa, ndaa o tew xinis ke o koor oxe nang ten refu buuse fe mene. Buuse fa ɗika ndeer fe pin kene genu fa ndeer ka ndeer fe inoora o ndox. Buuse nene ne a waagin te tig parce que xa baxambaane xa ɗaqoode saqoy capul ke koñ naaga hoy a re'ange tigum laya dene wuux ta gangaram leyo fami Sirif fop ba laynoora. Bo ndiik um rokiid ɓaat rokiid kam saaxof Malick, um rokiid kam saaxof o mboxodan. Roos. Mena Ndour. Roos bo o roka o mboxodan ɓaamo ngangaram xa baxambaane xeeno ne'a fo ke ta mbugno o ngangaram fo ke ta ñoowo o ngangaram o ngangaram o xoytu ɗetanam o ngangaram fo ke widna o ngangaram waay so roka o mboxodan. Moxola bo dutuña la andoona yee cer ke mayee. Yaa mi den noga gon ma xune ma rek andi ye kam daal tin paaxeer rek ndam gon no naq saɗinuma ne yaam jegiim a kayit tom wegange Fatick o leŋ sutkiraam. Reti moom rek kor mama a felangam anda ye xaye kam ley koogu yo moxolaare la nda koy ne ga'tuma o yengole bata xoolam nagam leyit kan. I saltige ke saqeer no micro moof yo ngaƴyo saltige ke ta leyo. Ndaxama Ga'aame ke bo roog a feed faraaj maxey fa nuun me ku kiin a bugna lay teen a ndigil xana lay. Jara Ndoure fata moytu o moxolaare deɓole ndax den ngeno ndax ka matin nda o moxolaare la tanga badana yoon ta fa in meen. Den ngenu. Ndour a mboxodan ten naf sin goor kolo qacoor ka doon wiin o mboxodan ndimle amo o moxolaare la koy andinum o yeng fokataxam fo ten tem fañogange ma bum leyong me o kor mo xaye jikwa marché HLM o moxolaare la o xorangan bata fag dena yengole ya durtan ma lay axam mbine de mbinen kooro xe ten weecum nda ya durtan ma kam lay nena ne te leyaame Diarra ne eem um leyin me nam simen te leyaame Ndour simen leyin me nam inora te leyaame inorum dolwiid mene a leyaame na batañ inorume dolwiid mene nda ku waaga xamona dimle tewo xaye dimle a. Xooli barke fa te soxodan wa leye ndigil kangolo yo de lam leyinum de ba o kiin a leye Malick o leyun. Mi de leya andiim o mboxodan kam ret rek durtin leyne tewo xaye nam ne te leyaame mi Diarra ne eem leyne nam simen te leyaame Ndour simen leyin me moom inoro te leyaame na batan inorum dolwiid o mboxodan nda ku waagona. Inoranga maagam garidanga yo xem ndax xooxeem a mbudina ndax mbudide maaga pasanga am lay balam wecang fato ɗetanam pin ken Janjaay we Ablaye Ndiaye genu Jajak Ablaye Ndiaye wagiro geen wa caate ken wiin we gadwa den to wero gadu ka jegoona Ablaye Ndiaye ba gadwa to kiin ka gadwa ke ta waag na gadu mi de kam ñuf ga nda gadu o xiidum kam lay o Serigne Senghor e ba gadwat yaam te i ngen no xoola to koor a da ñimatira yaal guitare le o xene fi'in ba lay yaal guitare le o naqo xu ñaamuna ande fogaam i teen um teenu leya den i ñofanga xa aarake yo yaal guitare le fi'e jegu teen a jeg andi jege. Ma gen ma koy waaga fulim o leye dimle aamo teen yaam andaama leye a goda trop nda oxu o ga fo xadna maaga rek fat o dimle am teen yaam mi roog ma gen ma ka jaq waagatan tig. Badara o Badara gen yonga ngar lam waaginum o xaƴ yaam ten fak no xoyole damwiima dam. Joka njal Thiabou Ross maxey nan-gilwang leyta xool a waagange xoolum fadat min leyta xool Ross bilahi keke Badara Diouf o Ndiadio Sinig Kuk Diouf e ndika damel o ten soom o. Bono ngaan na Badara o waxambaane lene neang mene pin ke lamin o fudole maginna bono ngaad na fato ɗeetanam o waxambaane le andoona yee ka jadwa to roog a yenganga rek ta ɓuusa fo o leŋ saax axe ten a mbi'a ba da lay a leye jabet damun refe jabet fo oy la ten a ɓuusan ten ta fo a saxala tadaka keen da mbi'a men école ne um waagangaan a cikax ale men école ne fada arrêter ino yo parce que rew da a jega ten rew tedu wa andoona yee ka njikwa kam école ne rew ɗik we mboga no pexey nene o yengole. Badara rew we na njikwa kam école ne wega ba pare nda ke den mbugna mbegin école ne refe jam billahi wallahi nu ngorgorluwange ba ngorgorlaxa fad nu mbi'kanga examen ke no wene mbi'ka entrée sixième ke billahi Diouf fo goxa nu ga'oona ne'kaam o ten parce que rew wa ka mbaajoyo ba ngeenu. Joka njal Thiabou ya Ross. Rew ɗiko o tew o leŋ oxa ka ndax ka xeesal ndax xa fi'u to o ɗeetangaan a tagala ka yaxig a cafa ka ɓaligoyo. Ya Ross fato nan-gilwaam a paax rew we o ne'a école ne soxla eero sax xa élève axe barke ba eso. Tudun xoƴu ruco to ñangoronga bo ɗeetanoona mene xa moto xe ngeen wa angal ko leyka ye ka ta xeesala o ñisola ka ta jigid to ka ta mos bo jegan pexey to o moto la ten o moto rana. kiin a leyame ko xaasa. Yàlla motola nan gilooxim leyong mi bugim o kiin a xaada lay o xoolale o retanga o leyanamo tene Rosale Badara o Badara gen ñonga ngar lam waaginum o xaƴ yam ten fak ma xoyole dam wiime dam. Joka njal a Thiabou Rose maxey nan gilwang leyta xool a waagange xoolum fadat min leyta xool Rose bilahi keke Badara Diouf o Ndiadio nga Sinig kuk Diouf e ndika damel o ten somo bono ngaan na Badara o waxambaane lene neang mene pin ke lamin o fudole maginna bono ngaan na fato ɗeetanam o waxambaane le andoona yee ka jadwa to roog a yenganga rek ta ɓuusa fo o leŋ saax axe ten a mbi'a ba da lay a leye jabet damun refe jabet fo oy la ten a ɓuusan ten dafa a saxala tadaka kene da mbi'a men école ne um waagangan a cingaxale men école ne fada arrêter inoyo parce que rew da a jega ten rew tedu wa andoona yee ka njikwa kam école ne rew ɗik we mboga no pexey nene o yengole. Badara rew we na njikwa kam école ne wega ba pare nda ke da mbug na mbegin école ne refe jam billahi wallahi nu ngorgorluwange ba ngorgorlax a fad nu mbi'kanga examen ke no wene mbi'ka entara 6e ke billahi Diouf fo goxa lu ga'oona ne'kaam o ten parce que rew wa ka mbaajoyo ba ngeenu. Joka njal a Thiabou ya Rose rew ɗiko o tew o leŋ oxa ka ndax ka xeesal na xa fi'u to o ɗeetangaan a tagala ka yaxig a cafa ka ɓaligoyo. Ya Rose fato nan gilwaam a paax rew we o ne'a école ne soxla e Rose xa élève axe barke ba eso Mbato xirwa nuun rek yaam coow le nuun ka may to fogum xaƴa kan sogo ndefa no yeng nuun ndaa coow le yaata mayna yo ke waraluna oxu refna xaye oxu refeerna ɗof andano mi de xeɗiima roog o geenu mene o layes ka fele parce que kam ref o tew mi soom ref o tew kam nuun a jega ka andoona yee seɗaanum o lay dakwiid mene mbaan ta layele refe naaga mene fagun faak luuxniim o leŋ suum gijaam mene maxey sogo ɗikaniida meen buganum bo riigiim meen Kafountine riigum ndaa xa téléphone axe Kafountine a soɓoogaxam ke lay'oona mene ke lay'oona mene bo ndiik o tew ola xam ten layin tew oxa kaaga jegee ma Badara ay Badara xano geenonga ngar lam de A ley'aan me fagun faak de ngoor ke. Badara geen we o ngangar lam mi de fa layes ka maye parce que ka yaaga bo ndik kam ga ngoor ke ndok kam fe rek a leyayo Ke ta lay'ina fagun faak dara ɗalee ten Rosalie. Na ande njogoy ndew ne kam Ay waay Yàlla njaane waay. O xoyananga leyan ley ke taxna Badara o xoyole o wayiro doomi Adama yaqanirango ten naq we mbug ngo yaqano ten to yaaga bo ndik kam leya école ne Badara to ɗeetanirama o waxambaane le fudole maginna nda mene fudole maginna na inoora pin ke lamin ku fadayena mene école ke ten taxawun. Me refma moom ceres ka yaaco sumoyo. Nu nan-gilwanga rek Badara bo nan-gilwoona rek xayim lang xoolu parce que a tokale me a yiixa to fop ka lay i rokke ndaa ko oxe saqna ɓiy fo oxe saqeena ɓiy refe leŋ. Ƴuke o ɗeetluwangaan bo lay ka xalaxa soo Ndaranga soɓum xon. ka rokwanga o maxa de RTBS. neke a Badara anda mbay ka saɗ bo jego ñow to gidim dara. Barke BS. Waay waay ɗeetanama o tew oxene jikwa fataya fe angal waay fataya fe ten jege ngas jege kiran Ndang rek comme xoyta wiin we. Nuun yaal xa mata xe nu mbuga fataya fe ten trop. Oxey nan ne oxey nan ne oxey nan ne ke mose jeg me. Est-ce que jaɓa i laya Wo tiim wo tiima tiim. Bo ndiik um rokiid kam o ngangar lam Badara Ke jegoona saltiki moskatino jeg. Badara ɗeetu o tew inoora kam o ngangar lam mene pin ke lamin a jikooka marché Toucar a nanga jikooka ɗeetanaam ke ta ɓislooxa ɗeetanaam ke ta ɓislooxa fo ke ta dakana cafale ten yaata jikwa. Badara ɗeetanamo moxolaare le ta fooƴa a nanga jikooka a jega ke ta ɓislooxa marché Toucar. Badara ba ta jeg na ba jeg ka lay ke lay um ñamoñonga marché Toucar a ŋattun ndax o kiino xa wuƴu pecel bo uma ɗaxaro. Ɗeetak neen a paax waay Rose. Badara dimle am no kene. Ɗeetak neen a paax a Lem. mo'angango o gaare um suur. Lam ngeen yo pin ke nuun walay Diouf fo mbax nene bopanaxamona yaabo jirñaam tig nu ngeen wange pin ke nuun a horaire ale nuun yeb ke win ke sa yeb ka a ɓisiidin kam taax la nuun. Aɗa lay xa baxambaane xe xa tadaq axa andoona yee xam nan yaay ke dena lay bo da ngarta te xaƴ bo i tabaski fe nega yo o ɓeef onga garna tabaski yene ino dara ndax ta xaada o bugo refanin mi dem jeg anga a kayit lam bo jeg uma a kayit um leyonge o moxolaare leŋ ola na taneena parce que kam raxin kam fadin ay kam fada de mi kam fadin bo sarne um ley me dam ne kalame diw ne'em ka fi'in ba leyame woy ɗeetinam mi naga o gara ñaal. Rose a felangango dama kon. O moxolaare leŋ ola a jega xarit kam mi ndof lam o moxolaare le fadma a jega xarit kam mi ndof lam to kam fooge o nak oxu refna xaye o ref o tew jeg xarit kam mbin lam kam la'onge mbin. Ngam yo a kon Badara Diouf o. Lam mbine nu nduuf teeno tig nu nduuf tangiran tig mos lam nak we kam mbine nuun a ngenu. Kenam leya na mbinum de ken leya kam ga ina qol qac. Gani jooɗi go so ɓakta mat mbina pam mbina ɓakta ɓak ɗiko kam jajak maga dala inor ka xan koy ka. Ta leer rek fata leer rek oxe xoytina buge niɓaanu de Diouf Diouf e tika damel. Um lay kam ref kam niɓan kam te o micro le xad ma genuma kam rek bo jegim jam ke leya langem teg ke de a ka felna nuun um ke a langem an ke refna a langem ba ngele ka refna maga dal tigi wax o lay ke jom an na a langem ten refa a ƴook a gara alors rubin lakirin an aye maga ref na ke njuumena a jaɓa to teno ñaaw a rokiid kam saate fa in kaga jeg. Tegi o micro le donolo taxol waay. O leya xam lay taxol bo nan gilwang de koor oxe saax in saltigi saɗe rok maaga saax in oxu na roka maaga fogat ko fiya o ngang kay may nak boy jegene buga somay saltigi o rokonga saax in ko xup tel bo an na fi'o bo an kiro maxa doona saltigi ware rok saax in de koor oxe fi'am rek koor oxe. Ko leye saax nuun saltigi saɗe rok ma mi fa la njugan kam babritogu fo ten sangay rokiid kam o langem leyame wo o nanga rokiida kam saax in xaro suptuwam leyne xum suptuwa waagiramo daaw ciyamo ndiko ndutuñum leyong a dalole langem a refange koor o dalola fudu mi leykim caaxaan ga'a kem leykan yaam dama a salma o riko deɓo dutuñ refum magangango o ndiko ndutuño nda ka i soogo mbabra kam dama salma bo oxe ne'eena koor o maak fa décorer am no ka andoona yee jaf leŋ kut a nan-gilooxan kam bo leye saltige xon leŋ saɗe rokiid a langem a langem kam rokaama bo fede faak parce que o ɓees onga dolwa langem to ñaal nu rooga feedna o xaaga ka fangolel bo ten moƴa xam o xaaga moƴa xam o rek na te oxe yena bo jak oxu waaga xama dimle ndeer soɓ maak fa a Njaarem rek o dimle am teen yaam quartier ɗik keene fop maaga genum o yim sen ndimle amo teen xooxem nu ngudiida bon ngadna fat nu leyanama yaama ye a waaganga fak o xoyole ten fata fakin a waagangiran fata fi sadax fa maak kam mbaye fa to comme nu te sadaxtano tew oxe te yoon toog na ya ta fuut ka o xooy ba maad sadax fe a sadaxangan xana jeg sadax fa fada ɗeetanama patarong fe da mbugna uup kam a ngayooxem to mata refna sax a jega meta refna a sutwa Sénégal instant kene yaam we a lay teex ke mbaruna mbadin ndefe Sénégal. Nimle amo kam a ngayooxem maaga passer anga ko badara ngenu yundu o waxambaane lene dimle in wi wiin we ndamtango ten bo rooga deɓa ta xon Badara. A saxada keke na ne'el men école ne fop. Mbat yo xa ɓay axe ke o koor na xel sa. Fat i O mbipin. tene Moussa yam ye i ngara kam leyong me a Fata mbipel. Fata Fata mbipel. ngulok jege mene. O kulok a xena wajaga. Badara ɗeetanam o waxambaane le marché HLM. A tabaski idanga comme nu ta layna ye ka xaada xaad ke yo um bug no reef ɗingalat. Allahu akbar. Ɗeetanam o waxambaane ɓaalo lenam ne ang ndamane o fudole magin na men pin ke lamin. Ɗeetanam o jeego jege maaro le andoona yee chaque jour de ndik o teem a firanga sax ka lay kene o toog mo. Lam Badara o tew oxe layoona mene ye ka yaaco jafre ka waaja jafir. O tew oxeene yaata retna a koom o waxambaane ɓaalo leene o fudole magin na te bogum ka ret ba bogan no njeɓandongo du tuñ a beta den ɓog na jaake ten tax tat ba bugo jafir njafir na mote. Tuk yureti ko dal fata xool. Badara ke nam layanga refange ndigil rek leyaame refe ndigil mi gijamonga ngar lam ndiiki a jega mexe mi gukir ka ndem kene nu mbiya fop kam jala nuun parce que mi somo um refo tew refo ndeɓandongo ndew mi gukir ka ndem muk kor mama gukir ka ndem marché HLM o refa bo retona HLM foto ɗetanam a leye o teyoor nda walay o refange o koor a jega tewoorole na gatka andimom mi quartier ke nuun andima den nda bo i ngenuna o ngoy ardaba xan xoolandongo ten bata xool o teyoor ola njool njigo to o ɗeetangan o yaal gono. Aywa ke jag de. Jagwaami o tailleur la kaaga jegangaam upel a naranga xon mi xonka. Anda refi koor de yam yo um ka o ladola yo um ka rawin to o ɗeetangan xaye billahi wala. Yo um ka raw nda raftike barke fa pes raftike. Yo um xana rafid parce que oxu rawna xaalis o rabid kon oxu rawna o kiin o rabid. A rabdanga a guuɗanga ba guuɗ o ɓiyonga wuƴu pecorgo fa ten tena rabdit ka. O ɓiyonga falu ne kamo ngoy Aliou Sylla. Falu ne kamo ngoy Ay way. Falu fe te bugna rabid o ɓiy wuƴu pecorgo um. O layanga ye rabid ke ɓiyonga ten bo garantie in bo garantie na rabdit kange falu o ɓoxo lu ga'oona o xooy taxama ten o men ref ka rek. Kaaga layoona de wet inum nda raftike o ɓiyonga. Rabid xana jeg. Nim layamona falu waay ka fi'in bo yengole fede faak falu ka dana banangan tadak a ino moof. Cottu nde. Ka jego njanga leyone falu xaro won ta leyne waagimo won ndax ka or waxama. Roga deɓ. Nu ngaranga rek i lay xooyole Malick gen wa ngulangeen nu ndefange koor o xoolen paale xana fag nda bo coow le mayna bo may nene xooyle Badara Dakar. Ros. Parce que o koor oxe ka faka o xooyle to waage gadwa ngulangeen. Ros. Falu we ta mbugna ndabdit. Ndam yo tene naranga ndabdit falu fata rabdit o ɓiyongo ten. Kam leyime o ɓiyonga ten a rabdit ka ta leyame waaganum o gadu nda e ngoor ke nange mbasa A naranga rabdit a falu fata rabdit o ɓiyongo ten. Mi de Kiin waage Ros. o jegeem rabdit o ɓiino kiin. Mi de Ros ku waageer ma gadux kinum. Ana rabdit fata rabdit o fogum ɓeen. nene anigome fagun faak bo ne april ren nda ɓiyonga daal gadwanum fat i ndetona falu koy fañin mo gadux ba rafid. Gadwi falu. Falu de rabdin wima nuun a daram nangimo fananda a kom nuun ɓisiidaxama falu falu ñoowkange ka fadna xa kiid xarɓeen naxik waaganum o garantie ka yoqna koy andinum. Maaga dakwanga suur kam layoogu kam o ngulangeem a mbarayo ma o waxambaane owe ndako mbokata o waxambaane fo njegel na ɗeetanam o waxambaane le andoona yee o genwanga mbin jaraaf mbin dana farong nene maaga dakwanga suur o ɗeetanam kilifa fe. Xaƴ njaboot lu tuñ xa bayo xe kam fañogange mat sax kam lay ko kilifa fa yala place a reɗu meen no leel angan. A ndabdit a yaalo moto a mbugo ɓaata ndabdit o yaalo moto. O yaalo moto le ne a nuun bon ɗeetuna bata.